Atochin chitab Kalenjin en ketesiet noton neichome, noton nebo Kass TV, kotiky yoto en nguni koikamuch amwaun en tai kemiten ak neki MP en kasarta age noton nebo Konoin en komosta noton nebo county nebo Bomet, Dr. Julius Kones, ne en nguni komiten kora en kibagengeit noton nebo Commodities Fund nemiten en ministry noton nebo kabatisiet. Sikenai kele tos nee kit nemuch kemwa kotinygei ak borotet en kabatik kobun kibagengeit noton ak mising kora en tai komakiwong'u kekusikoi ng'alek choton chebo bolotet en emet. Kainenyun ko Shadrack Mutai, metwaike asiketestai tuan en kibagenge. Imuch kora iyokwech logoiyot en oret noton nebo Facebook amun kimiten live asikomuch kesoman ak kewolun komakiwong'u. Oret noton nebo WhatsApp, iyok kora tebutieng'ung asikomuch kesomanun kora ak kewolun komait kiwong'un tetutiet en betut noton nebo raini. Karibu sana, Mheshimiwa Dr. Julius Kones. Kikoik kasar nekoi komakituiye. Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Shadrack. Kongoi, kongoi en tachet nekaitacha. Kikoik iman keny. Among'u ale sabarit nebo mwisho ketuitosi en yu ko king'ololen ng'alekab reforms chu kibo chaik. Chebo chaik, yes. Ko kikekuron ile ninyo iaroru baka. Ako kiakonam barak ng'alekab reforms. Kachang'a ng'alechu. So, ko kongoi inyo itachan kora ile nyokikatkei kora kemwa kit netesetai en emet ak hasa mara atiny kasisiek chetesetai en ole ami. Abaibaitu. So kongoi mising en tachet. Kongoi, karibu sana. Akoi betutab raini ko kamakongen biik chechang kole kirichut board noton nebo Commodities Fund. Arorwech korong kibagenge niton ak boisiet neoyoe en toretet noton nebo, amun katyem agooglen ak achigil akere ot ale otindoi managing trustee anan CEO kekuren Nancy Cheruiyot, chito kora nebo gaa. Arorwech boisiet noton nebo kibagenge ini ako kikitororen asimuch ichut kotoret kobotik. Tos otokyinigei nee, Mheshimiwa? Commodities Fund ko board nemiten under Ministry nebo Agriculture. En 2010 kingonyo katiba nempya, ko ndebwote ko sheria chechang chekibo agriculture ko kikakimachen, chekicham komiten en katiba nekiyos. Ak konyo ng'otutiet nempya nekikuren Agriculture Act, nekiyomo shirika chechang chekibo Ministry of Agriculture. Kimi nekikuren Sugar Board, kimi nekikuren Coffee Board, ak boards cheterter chebo sisal chekitiny, chebo different crops chekiterter. Lakini kingoit katiba, keker kele oret nenyumnyum ko kiyomo ak ketoi Agriculture and Food Authority, AFA. AFA, yes. AFA. Ko amun kitindo crops age tugul levies chekicham ketilen temik asikeboisien ketoreten temik. Ko kingonyo katiba noton, kiyum levies tugul, funds chekitindo minutiet age tugul. Sana sana coffee ak sugar. Ko kicham kotindo levies chechang. Cashew nut kimi kidogo akine. Kiyomo chondon ak kekuren Commodities Fund. So kikiib anan loans chekicham kokoito Sugar Board ak Commodities, I mean, Coffee Board, Coffee Development Fund, ak kemachen ak kekuren Commodities Fund. Ko noton chekemanageni nguni. So much kemwa en nguni kele ngekure lekusiek chekikituiyoni kobwa ak Commodities Fund. Yes. Asikomuch kosom kobotik en olimbo gaa, kaimwa noton nebo kawek. En chi neboti kawek en Kipkelion, biik cheboti kawek en komoswek cheterterchin en komosta noton nebo Rift Valley. Fund ichu ko tos chechwaket, nyorundoito ano kobotik yon kosom, anan tos kitoreten en ng'alekab kabotisietab kawek en or nee, tos nee kelchin mising en chito nekere en nguni ne kole kawek kole much konyorunen kelchin, imuch kosom besenwek anan imuch konyor toretet nebo chepkondochu? Imuch konyor. Lengo nenyin ko kotoret temik. Kipkelion Factory, non kakas ketin Kipkelion Factory, ko aenge en factories chekikanyor en rabisiek kobun Coffee Board en kasaraton, Coffee Development Fund. Ko kingonyo commodities, konyo keibu loan book konyo yuton konyo Commodities Fund. Lakini kitun ke-written off kolipan serikali loan inoton. Ele kichoptoi kikoitoi loan, kikochini chito individually, anan ko kimuche kikochin society netindoi membaek. Ako loan ichu ko kotoret chekikuren en Ngeresa value chain. Yes. Kong'eten minet, akoi inyoing'aa, akoi ibeialde. Kit nekemach en kwenet yon, neimoche ketoretin en kwenet yon, ketoretin. So nguni kou nguni, moe temik chebo mbolea. Kikoitoi chebo mbolea nguni. Tun kait kamach temik chebo kominso. Ko mara imoche iwal kwo variety age. Kikochini kora temindet. Loan ichu ko kiakere amoche awekchi kora kongoi nguni serikali amun kingoto Hustler Fund, ko kikale kimoche legut nemi ng'weny interest. Yes. Ko kot komi any ne amuche ale, alen ki Hustler Fund netai ko noni. Amun interest ko masire 5% ingikochi temik. Namoche acher biikab Kalenjin amun kaikonon nafasini. Alenchi mi leguni, ako mi rabisiek, sana sana chebo coffee, ak chebo biik chemine miwek. Amun ki rabisiek choton ko kibo biik, kibo lainit noniton. Yes. Ako makiwise koba minutik alak. Nda mi chi nemoche komin, itinye mbaret, o mara metinye uwezo imin, ial seedlings, ial che ing'oten. Yes. Akoi kotatun ikes. I-apply. Kitinye ofisisiek en regions, kitinye en Kericho, kitinye en Eldoret. Kitam ketinye en Nakuru, komachang temikab, komatakochang'a temik chebo kawek en Nakuru. Kelei biikab Nakuru oba Kericho. So bendi Kericho. Ak chebo Narok kobwone Kericho. Yes. En besenwechu, Mheshimiwa, some chichok anan kimoe koumgei kibagengeisiek? Nikekas kole some chichok anan kosom kokatuyokei. Kokatuyokei kobun society. Kobun societies amun miten cooperative societies en areasiek chechang. Ko ngobun society ak konyo society ak kole atindoi membaek cheten chu, ako moe loan, ko rahisi. Lakini kora kotinyon ko inyeken. Ak ile anane ko kitomo ot anam. Tomo ot achut society no. Ako kamoche anam. Konyo kekonin. In fact, wikini konye, ko wikit ingo karibu wikisiek 2. Ko kipitishoni che kimoche kinam chekikuren startups. Yes. Yani, neinome kabisa nekitomo ot iyoe kasini ot kiten. Amun kokiker kele kimoe ketoret biik chemengech. Yes. Kimoe ketoret biik chemengech sana sana chemoche kwalda. Yes. Koba bitonin chekakeng'a. Ako metinye capital cheinome. Ko kokechop kora lainit nekitoreten biik cheu choton chebo startups. Ngemi ng'alek chuton chebo kawek, Mheshimiwa, mi confusion en nguni. Angen ale koikuye kidogo ng'alekab kawek, koraker kotyeme minister noton nebo kabatisiet CS Simon Chelugui kwendot konetat kabatik. Kobaten ng'ololdo kabatik en ng'alek chebo reforms chekimoche ketoi sector nebo kawek, kouon matach mising. En nguni ko miten barak chepkondok chekoimuch konyor kabatik choton chekole kawek, kobaten en ng'alek chebo reforms komongen amun kokimwa kele kimoche konyor kabatik akoi silingisiek 8 en kiloit 1. Kobaten uon kobit confusion en taitab kabatik chelenen acha, tos kakile kolipanech serikali, kakile kolipanech bonus mara mbili? Ang'et, ele kimi ng'alek ko ele kikioldoen yekikuren Nairobi Coffee Exchange. Yes. Ko ele kokimoche kereformen amun kiakobit cartels che anan koib temik konyokoib kawekwak, ko ngolen aldo, ko masib komwa korok kole kakialda beit ata. As, karon kakwalda, kotil chechwak korok. Kosib kolipankei. Kosib kolipankei. Karon koityi temindet, koityin tuten, anan akot kole besio makialda. Ko reform che kokilelen ke streamlinen, ko kechop coffee exchange ini, asikobit kit nekikuren direct settlement scheme. Ne makomi individuals. Yes. Ngobore ale chito tyo kodepositen rabinik, ko first charge kelipan temindet. Yes. Ko chekong'et kelipan biik chebo operations kotiengei percentage. Kobi resistance inoniton. Komi resistance inon. Ako moche takinet any kora temik amun makiyai sensitization en temik amun kit nebo technology nemokere temik ak keng'ololen karon kelelen lipanun kityo kit kotindoi shuku chito age kole, kotindoi shuku age kole anan kobobur en batai ak kopangan tukuchoniton. So uon kit nomoche ateshi, ministry nebo agriculture ak non kobo, nombo Chelugui kobo medium and small scale enterprises. Yes. tuan, ko connected tuan amun dealenen tuan. Kotakoyai public sensitization en temik asikokuyo ine kole nee. Ikere kou chu kikiyoe chu kibo chaik ko kikoesio temik korok kabisa. Lakini kingebe kotatun kinet kotatun koker kole bo uu mayach, konam ko embracen ak koker kole uu mayach iman. So moe konetisiet neo. Yes. Noton amoe keboisien noton nebo chaik as a background kora kenai mising ak kikuyo amun kemwa ile kingoboisien ko kiit koyan biik iman. Ak komwa kole imuch kenyorunen kelchin nebo reforms. Kionet biik ako noton kemwa itau ile kingeit yu ko ki ng'alekab kabatisiet nebo chaik. Une en nguni ni en eleburen ikere ile iboiboenchini reforms amun kiityem korong kong'eten imi bunge iibu kora ng'atutik anan bilisiek koba bunge. Imoche iwal sector noton nebo kabotisietab chaik. Chi nengen nguni Julius Kones kongen amune ng'alekab chaik. Ele imi en nguni ak walutik choton chekimach isuldaen en sector nebo kolsetab chaik, imuch ile iboiboenchini ng'alechoton? Angen ale mi resistance kou kiy age tugul ne ngobit walet komi koimutyet. Kobaten ele imi en nguni ikerte ano walutik choton? En ane, aboiboenchini neo. Mara tom kenyoru baita nebo ng'atutiet chu kikisukumoni oin chu kobo mwisho. Yes. Kamili. Kotiengei biik chekiib koba kotini, ak bokoisto sections alak chekototoreti temindet alak. Hasa kingele kimoche kipungusan chechacheni KTDA temik. Koba biik, koba kostopeni section inoton. Yes. Kingemoche kereducen fees. Kimoche kepungusan chekichacheni brokaek. Yes. Koba koisto kora, koba brokaek, koba koisto. Kikimoche kepungusan chechacheni auction. Korwai chebo auction ak ichek, kostopen laininyin age tugul. Amun yoton ele kicham kwomisien. Lakini all in all, ko chekimakitwa, ko kokobit walet. Nda biru temindet en yu age tugul ak komwon nguni. Ko kingotom kinam reforms kou en olimbo gaa, ko kinome bonus temik siling 9 mogosiek, for example, mogosiek. Yes. Kokakinam buch reforms kiten, kotwalda koi 20, I think 21. Oin ko konam 31, anan 32 alak. 31 ak 32, factorisiek chang. Ikere ile kokonyile somok bonus ichendet. Chebo arawet ko kicham konome 18. Nguni konome 23. Yes. So kokor ites 23 mara ak 30 ko kakoit 50 ichochono. Yukinye kimakoite 30 okot tugul. So, miten baita. Ndakakeistoen chon kalen kokib koba kotini, kosiche baita temik zaidi. And kwayobu kaa wikini konye, wikit ingo. Ko kon kokakonam temik 30 ak kiy en bonus, ko kowek chekicham koibe private factories. Ne en yu takere yu kibendi, amun angen hesabu chokere atokoti nguni, kotesokse kora bonus chubwone en yekimi. Kot ko maikilgei factories chombo private kotesyi temik rabinik, kokere alak. Ak ikasenan kora en ireu. Ako mami kiy nekiamwa en chaichu. Nekiba kwa taban. Kimiten kora ng'alalet en konekit, kiaker biik chekiyai maandamano kambaket. Kibo Roret anan kibo ano, chemwoe kolenen keisto satellite factories, kale kimoche keisten amun makomi amune, kale kere ko ma represented, kale kimoche the mother factory noton neng'ololen ng'alechu chang tugul chu. Nekit nemuch imwa en ng'alekab keisto, chang akot ngebwa Mogosiek ko kitindoi satellite factory akine nenywanet. Chechang. Wany Kenya kora kibore. Une en nguni ng'alechu bo kimach kotonchigei factorisiek? Ikere in, tom kai akuye kabisa amune si ki ng'alechu bo satellite factories ko kikinomchi West of Rift inegen. West of Rift ko chumbo gaa ak Kosobek ak West yuno. Lakini ninyon East of Rift chubo Central, kotononchingei factory age tugul. Inyoru factories chebo gaa ko chang. Lakini amun kikiit kele satellite, yes, kiite factories ang'wan ak kekuren agenge. Ak koko director ko agenge. Kor kot kakibwa KTDA ele amune sikonomu KTDA biik cheyobu East of Rift. Ko amun kipcheak ichek kotononchigei factoryit age tugul. Kimakoya mara kikibwote ine korok kele kotoretkei ketekat factories biik chechang. But kikemisusen kora ak keboishenech. Amun matakonyor biikab West. Hasa sana sana Kericho ak Bomet amun ele chang chaik, ele yobu chaik chechang en Kenya nguni ko Kericho ak Bomet. Yaani ndenyoru biik che runeni Kapchaina en oli, ko cheyobu oldo age. Ko amun kikiyomo factories ichoniton. Ko mokosiek, ngunon neo zaidi ne ko Kapkoros. Netindo Kapkoros, Tirkaka, Matiko, Olongurwoni, kibo akoi Nakuru oli. Satellite. Ne nda kitononchingei age tugul, koto Kapkoros inegen, koto tindo board member. Yes. Kebwa Konoin inegen, koto tindo board member nenywanet. So, ko non ketinye chon kobo Litein ak Chelal, ko kokoit amun en ng'otutioni ko kokosich kora ng'omnotet temik konai kole ichek chetindo uwezo komwa kole mokto ano. Yes. Amun chechwak factories. So ko kongobwa biik kolelen biik, amune ngioldo chayat nebo kioldo en Mombasa, kemwoe kele kaalda Chelal siling cheten chu, kwalda Litein chechu. Ko mara mi ng'weny age kosir ingo, mamwa ale mi ng'weny ainon en nguni age kosir age. Lakini karon kinyokeliponi bonus, kelipan kwo AG. Ko uon mi factory nekakesen ingo. Yes. Nekakesen ingo. Iwe nekikuren Mamul. Ko Mamul ko nendoe en West of Rift, nemi Ainamoi. Kotononchingei ko inegen. Neikeren ile ngotononchigei factory, ko ribokse. Lakini ngochang'a chekatononchi director-ek, ko wendi ng'weny management. Yes, no factory. Miten kou Kapkoros ngunon akonin kou kamwoun Kapkoros. Ko ndekerchini beit nebo Matiko ak nebo Kapkoros inendet, komi barak nebo Matiko ngunon. Ne nda kipchose kotononi, ko mara kotos indonigei ak nikobo Mamul. Ak any chebo East of Rift, yani kerkei beit ak chebo oli. Yani amun karon mi alak chemi ng'weny, kobwa ng'weny tugul. So, kerenyun ane, kakoit kasarta neamoche ale temik koyam kotononchigei factory age tugul. Kou yetononchigei bichu. Ko oret agenge noton ne karon kenyorunen bargaining power, si karon kakile kakibirchi director kimoche koik chairman en yu, komat kinyokesome kura en yu. Koyome chebo komosi. Inimwa ng'alek chebo reforms kong'eten karakas kong'eten kan imwa kong'eten kobo kawek. Ko konekut nemiten ko ng'alekab kotini. Kemwa ile kikiba kotini kitonosi. Ako kemwa ile tos kinyorunen kelchin kobotik. King'ololien nguni en kasarta nekomiten ng'alekab bolotet en emet kemwa kele kotini kouon nan ko overstepping their mandate nekimwaat kele nan kouon kamach koter kit nekatanyorunen kelchin kobotindet. Ng'atutik chekikisirto chebo chekikityem koib walet en ng'alekab kabotisietab chaik kemwa kora kole kioit taitab kapkirwok ak komuch komakisuldaen alak kobaten kiibelchingei konyor toretet en kobotik. Alak kibunu bunge ak kisirto kobaten koba kele korun nan obore kotyem korwai cartels anan korwai biik alak kole acha makiyoni kitonosi. En kereng'ung ko kotestai kobit ng'alalet nekomwa serikali kole kakoyam keng'ololchin ak kenai kele tos boisiechin ng'o kapkirwok. Kakwoutiet nekoimuch koib en konekit executive kong'ololchin ak judiciary asikomuch kecheng kibagenge ak mising ko bandap tai en boisionik en kwenutab executive ak nebo judiciary. En kereng'ung mheshimiwa, koingen ele kiribunu kemwa ile kikotyem oibu walet en kabatisiet kobaten nan komi koimutik. Ikere ile nan komach koyai kou nemonoton kapkirwok? Ye kaine ko katiba ni ko kichop kou noton. Yani kiko uhuru neo nea. Ne ngomach komisusen chito ko misuseni. Ndamoche ot awo kotini ak ale uon kanyokeng'alal biik en yu chekamanyolu. Konyose ngoitu chito ak injunction en yu ak kole kotwo kipindini oba gaa. Nengi akoi tun kebosin bichu anan keng'alal. Ikere kechobe kou chebo chaik. Kinyosech keruitosi kiboiboi nguni, lakini koron subui kelelen kakeko court order nekakeko injunction. Kitonos kora. Makikonin nafas chito nekakisueni kele iarorugei. Ako kakikonu kemo. Amun kwanza kimi COVID ko kikichobe online. Ko kikoito chito online ak kikochi kityo koron koitu chito obore okwek koruiyo kong'at ng'atutik koron kelen ng'alekwok chono kotar kotini. In short, ko maya katiba, lakini aani ak ane chekomwa, kou nguno chekomwa president kole mi alak en judges chebo kotini chetindoi kidogo cheyoche kechikil. Cheyoche kechikil. Malelen tugul, lakini mi alak iman any koko rulings chechwak, iorokeni kot ile ndandan ot ane ma lawyer ii, ko mi tugun che to kikuren ot public interest. Ikas ot korok ile kotesetai nee, iba ki kototonosi, ko uon kebar in emet tugul. Yes. Kebar in serikali kotonon. Neilelen ile kotonon kiy age tugul. Anan ko, so, mi kit nekikuren en sheria public interest. Ne to kikose korok ot komekonu in ruling. Temporary injunction. Yeah. So, tiengei judges. So, among'u ale, atinye kamong'unet ale ng'alalani kobo kong'alal president ak biikab judiciary. Ko kemwa kele kilyonen asikekapen biik ndan kabit kit neu nondo. Makilelen kele ya judiciary, lakini mi individuals. Mi individuals che iman, che nda kilelen kakeyat kemwa kele ongeba kemwa, ko chang biik cheibe in kesisiek kole ongeker any tugul iman kot ko kichobok ng'alechu. Yeah. Amun kokaesio mising katuiyetab kei noton nebo Azimio, mising ko Raila Amolo Odinga nebo ODM kole hapana. Ngot komi kora keng'alalen kecheng a central place, kale nikur chito konyo kong'ung, ko you have authority en tuguk chemoche keyai. Kole kale makicheng a central place nekikilen kakiyai ng'alalaniton. Ak mising kora kecheng biik alak mat koik kityo executive ak kapkirwok kole uon kakimach keinfluencen tilet nekonu kebendite kapkirwok. Ngunon, ko mi barak kichochon, lakini kot ko koyoe chitugul in good faith, kolelen kakimoche keyai reforms. Ako katuiyo cheechen. Ko makoi expecten president. Yon kakibur ine ndandan kilelen oechin ko presidency kosir chu tugul. Ko yon kakurkei ako kakoyan chitugul kole in good faith, kakimoche keker ng'olyondoni kokoimech. Ko the best place ko yoniton. Anan kot kakimoe biik che to public, ko to parliament. Amun representeni the public in parliament, nemuch kochut chitugul. Yeah. Ko amun kamoe kotuiyo kandoik chuto somoku korok kole non keng'alalen, ko the only place, ui sinyokotuiyo Serena, konyo president Serena. Ko katakong'ololen kole kibo kelyone. Yes. Yeah. Kemwa ile much keng'alalen kora en parliament. En kereng'ung ile mi parliament amun kwaker kabisa Azimio la Umoja korirto en parliament kale makotindoi kimnatet, kale won kimasolen, kale won kikochut ine mokubet kabisa noton nebo executive. Mongen any because of chong'indo noton nebo wabunge chekokochin kosubet Kenya Kwanza ak chekimong kora en kotiyoetab kei noton nebo Azimio. En kereng'ung, une level of debate ot korong en bunge nekimi en nguni? Kikochang'a ne, mau kii nomiten en tai amun kikingen akot almost by names. Yeah. Lakini kokochang'a kot mising en nguni. Sinai chito ko yan kabit sarakasi, mara kekere non Peter Salasya, inai lo kele aba kobwa ka MP nebo ano. En kereng'ung kou ne parliament kemi? Kemwa imanit kimakwo ng'weny debate. Ko kiwo ng'weny debate kora amun kiwalak in system of government. Ngele kikaran nikinyon amun in ki parliamentary system. Yes. Ko kingwo presidential, kowalak. Amun makowolu minister, ot ngwo minister nebo nguni nemekose ile uyu kiwolu minister nikibo ukinye. Amun kikoin kokabur buch en yun, mami interaction ne noton. So, ko kimach kwo ng'weny debate. Ketebe ilelen mara ana kicompromise, but siasa ko noniton. Ingen ile inipusheni chitugul interest neng'ung'et, ko as much as possible ko influencen biik. Influencen biik kosupporten your cause. Ko kot korire chito kolelen kiketarenan, ko kotok kole kikesitan. Yes. Yeah. Ko kimotindo, mateken charge. Mateken charge. Yeah. Kibagenge no iloboti kasarta mheshimiwa, kibagenge nebo bororietab Kalenjin en nguni. Yeah. Koker tuyosiek chetesetai en emet. Yeah. Koteb chi kole nan oker, nan kou kokemi tuyet noton nekomiten komosta noton nebo Bomet. Kikonori kwandab senator noton Hillary nebo Wakili. Ko king'alal alak en kandoik, kiaker kou Cherargei senator nebo Nandi komwa kole Murkomen uon tom yai ni ak inoni ak inoni. Koromwoe kandoik kole uon kakoyam kora kokurie kandoikab Kalenjin asimang'emiten tuyosiek mising chebo sherehe anan chebo korwek cheu chon, kobit kit nekakiwolchinigei ng'alek nemoe kenai kele kakimurit kei en taitab raia. Kioito ano en tai si uon kimokochang chekekere uon kowir kandoik chekomi tai amun ele kai kora ngemwa kou minister noton Kipchumba Murkomen kobo emet. Kobaten relation uon kamach kewirchigei kewolchigei ng'alek. Nikamwaun kora mara experience notindoi ko amun ter kidogo amun ki minister ko MPs kora. Ko amun ko kikitindoi parliamentary group. Ne Rift Valley Parliamentary Group. Yes. Ne kikile kastab, mara kastab somok. Among'u ale kianai inyone kitam ketuyechini en yo. Ko kinyokechikilkei ak ketebengei kele ne netinyech echek. Ko kot kindo chito member of parliament issue netinye ak korenyin, keraisen en yon ak kele karon araiseni en yun ko kenyoketortoi ni. Yani, kimuche ot keyai rehearsal. Yes. Ak kelen nyoteben maswali kora kou niton, lakini ko kakiyan kele, ko kakenai kele karon ko kechoptoi ano. Ibe minister noni kotor koipchi minister age, kot ko makitinye en yu koipchi minister nekakimoche kotor koit kioto. So, ko kimoche koter kidogo. En kasari nguni ko amun mi nje ministaek, ko a bit, nekit ko detach kidogo ak members of parliament. Yes. Mara kit neamwoini kityo ko kecheng a mechanism ne tuitos kandoik chebo siasa ak chemi executive informally en outside yu. Nganda amun kora kotuiyo zaidi ako ka minister nebo emet kinam kele kakoik tribal cocoon. Ako kanyolu kobo emet. Koyai kityo en oret nebo ng'omnotet kotor konyor kandoik chebo gaa en ele kanyorundo. Ak koyai ak ichek ministaek chuton komie. Sait age siko mara anan kobit friction ele kwokerte ko anan kobure biikab siasa chemi siasa kouon kaboisien ofis chito nemi executive konyokoyae siasa kole mara situn konyokosindanan. Ko yoton ele tor kokwerekei. Nibuch nda kokiyoe kingen kele kenyone ko ii minister. Anyone ane ko kabo politician ako amu mi iman kit nekakiyokwon bikyuk kanyo kole kimoe oret nekile. Anan kimoche damit anan kimoche ne. Konyokeng'alal in good faith ak ibe ak inye ko noton. So alen noniton alelen takiaonen kityok ak asom kora kandoik mara chemi executive sinda yon rutechin counties anan le rutechin constituencies ko informen leaders chebo yoton. Amun nda ane, nda member of parliament ak karon akere minister konyokoyote oret en korenyun ako mamwowon, mara akerun en Nairobi ako ma, kotor aker ale anan kasastan ano. So ng'alalanikan alelen king'olole asikoron kenai kele programs chemi ko nee chemi olimbo gaa. Kou yon nyone president, kokure chitugul ak karon kole obochop any, obomwaiten anyone. Konyolu koyai ak ichek bichu miten katikati kounoton. Yeah. Kabwatwon kasarta nekiomiten ODM. Yeah. Nekitun kole Raila, ma lazima abun wabunge. Awendi ground ot komomi. Ak kwabwati ale kitun konyo kora konoin besio, ak kokikemwon ilenchon amun ko mamwawech. Ko nee ambo raia en ground. Kobo kotuiyo raia, komakiker kele kituiyechi raia ak ichek ale bas, uya kotuiyo raia. Bo maana kandoik che elected amun kikikochi mandate inoniton. Ako manyolu kekerunen ng'weny. So ngomi kandoindet nemi, yas nekoesio. Yas ibemwoe sikoesio kole matinyon, kotor ko a different story. Lakini mamong'u ale mi kandoindet nechome biikchik, ako kelenchi mi kiy nemoche keibun anan imoche keyai netinye ak biikuk, ngechop tarikit ak kebe, neesio, mamong'u. Kolyan sikobet ngele for the first time, amun kotikimiten kibagenge nekiotinye en tai nekitam obendi ak okure ot kinan kebwan tuyet nekitam oyoe. Kobetyo ano en kwenet nguni, nekan kosiptokei President William Ruto koik president, kobit matokotestai kit nekikotoi en tai, nemwowon cheuni ole amun kiy age nekiochoptoi en tai. Ngot kitam ko inendet nekitam keipchin sikor koib, ko nguni kakwo barak, kolyan simabit chi nekelen kaituiyok en nguni nekure tuyet amun kikikur tuyet en tai nekitatesetai en Nairobi, kabate kimwon kimatokotoi. Ak kikitestai kora bendi bichu kobesiote kandoichu mang'olole en oret noton nekibwote kele katakonu kibagenge. Kabetyo ano ako mi kandoik chemiten serikali, mi ministaek en nguni, mi majority leader noton Kiptuiyot, miten kandoik chekikobur en bunge. Kalyan sikobet matonyor kimonjok sikor koburen kibagenge? Amun kimwa president, kokomwa koketyi kole machulat olekipkaa. Ikere ngunon, kicham kokirototi zaidi amun kinekit president, en kasaraton kotom koik president, ko kikinekityine tugul. Lakini kongakoik president, ko kerenyun ko kokoik busy zaidi. Ne kinyolu kenomchi alak. nyolu kenomchi alak. Mara kechop kityo, takechop structure ni sana sana amun kitindoi kou majority leader netindo position en Senate. Kosich goodwill nebo kandoik tugul. Ak kokur kandoik tugul ine kole matin komi differences, ongiyonchinen korok kele pecking order ko ni. Si yon kakur tuyet, onyon keng'ololchine. Ak kechop any program nekakiburchin tugul kele ongechop program nekimuche ketuiyen en betut nekile. Komuche kotuiyo chebo wanasiasa en betut nekile. After some time kele ongechop any nebo wanasiasa ak any biik chemi serikali kora, chemi executive, chekakikur akichek sinyo keteben kele tesetai nee boisiet en ireu. Kokonech hints ele imuch kotoretito. Ko amun okot akichek chemi executive ko anan kotebe kole katakinyoru biik chemiten political line, si en ofisisiek chemiten kemwochi kelei si karon ndami kiy, mi budget yo imoche opushenwech netinyeke, otoretech en pushing amun parliament ele tore ng'alekab budget. So, moe ele kituitoito bichuton ak chebo politics, ak any kekonyitkei kele kot ko kakele ongebokokyi ng'o kondoiwech, kekonyit noton. Yeah. Tekisto noton kemwa komuch konyitke kandoik. Yeah. Noton kikamwa en betut nikikakur konyo MP nebo Emurua Dikirr, John Ng'eno kole kimiten alamalaik en Bible 12 chekemwa kele yetun kawe oboisiechi biik. Noton kiteb kole ko ngokwa president koik number 1 ko kalyan ng'wenyu nebo makinyoru biik chekamuch kotestai. Chitab Kalenjin kimiten ak Mheshimiwa Dr. Julius Kones en studio en betutab raini. Kobaten amoche kebe kamung'et nenwach sikiwege kekusyi kong kora kotiengei ak tetutiet noton mi ng'alalet neo nebo kingpin. Kobaten kochemono mising ko tos nee kerenyin kebendi tai. Ibelchingei nee en tai ano mising ko kibagenge nebo bororiet nekemoche en nguni asikomuch keistoengei terchin ak mising kenai kele tos nee kelchin chemuch konyor bororiet en serikalit nekimiten en nguni noton nebo Kenya Kwanza.